Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, Tuhan Yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Terima kasih ya Bapa, atas segala berkat-Mu di sepanjang hidup kami ya Bapa. Bapa, di saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Bilangan 35. Ajarlah kami ya Bapa, agar kami mengerti isi firman-Mu. Dan tuntunlah kami ya Bapa, agar hidup kami sesuai dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa kepada-Mu. Amin. Kota-kota si iendesken man kalak Lewi. I kendit Moap, i kepar Jordan, petintang ras Jeriho, nina Tuhan man Musa, "Kataken man bangsa Israel maka i bas taneh si ialokenna arus iberekenna man kalak Lewi piga-piga kota man inganna tading, bage pe mbal-mbal i sekelewet kota-kota e. Kota-kota enda ibereken man sikerajangen kalak Lewi, janah i je me ia ringan. Mbal-mbal e man ingan lembu ras kerina asuh-asuhenna si deban. Mbal-mbal ingan asuh-asuhen e belangna 450 meter i bas tiang tepi tembok nari, gelah alu bage enggo jadi empat segi, e me 900 meter, janah kota e jine lit i tengah-tengah. Arus iberekenndu man kalak Lewi enem kota ingan erlindung, gelah kalak si munuh alu la sengaja banci lompat ku je. Tambah si e, bereken pe man bana 42 kota si deban ras mbal-mbalna, maka enggo bias jumlahna 48 kota. Buena kota-kota kalak Lewi i bas tep-tep suku itentuken, sue ras belangna daerahna." Kota-kota ingan erlindung. Tuhan nuruh Musa ngatakenca man bangsa Israel nina, Kenca enggo ikeparindu Lau Jordan, janah enggo bengket ku taneh Kanaan, arus ipilihndu kota-kota ingan erlindung man ingan lompat kalak si munuh alu la sengaja. I bas kota-kota e ia banci aman i bas kade-kade kalak si enggo mate ndai nari si erbalas atena. Sekalak jelma si ituduh munuh la banci ibunuh adi lenga ia iadili i tengah-tengah jelma si nterem. Pilihlah enem kota, telu arah timur Jordan, janah telu i taneh Kanaan. Kota-kota e gunana jadi kota-kota ingan erlindung man kalak Israel ras man kalak asing si ringan kentisik ntah pe tetap i tengah-tengahna. Tep-tep kalak si munuh kalak si deban alu la sengaja banci lompat ku salah sada kota e. Tapi bage gia, adi sekalak jelma make besi, ntah batu, ntah kayu jadi senjata munuh kalak si deban, ia enggo ersalah munuh, janah ia ibunuh. Kade-kade si mate ndai si ndeherna ertanggung jawab munuh pemunuhna ndai. Adi itunduksa ia, la banci la ibunuhna pemunuh e. Adi sekalak jelma ernembeh ate man kalak si deban, jenari ibunuhna ia alu ngonjumken ia ntah alu menter ia, ntah pe alu ninju ia, ia enggo ersalah munuh, janah ia arus ibunuh. Kade-kade si mate ndai, si ndeherna ertanggung jawab munuh pemunuh ndai. Adi itunduksa ia, la banci la ibunuhna pemunuh e. Tapi umpamaken lit sekalak jelma la sengaja munuh kalak si deban alu ngonjumken ia ntah pe alu menterken sada-sada barang man bana, tapi labo erkite-kiteken atena nembeh, ntah pe umpamaken lit sekalak jelma menterken sada batu, jenari munuh kalak si deban si labo ndai idahna, janah labo ndai lit sura-surana nakitisa, bage pe kalak si kena pementerna e labo imbang-imbangna. I bas soal-soal si bagenda, asum ngeranaken ranan e, perpulungen arus mihak kalak si munuh alu la sengaja ndai, janah labo arah kade-kade kalak si mate e si erbalas atena. Kalak si ersalah munuh jelma e arus iselamatken perpulungen e i bas kade-kade kalak si mate ndai nari, janah arus itaruhkenna ia mulih ku kota ingan perlindungen, ku ja ia lompat ndube. Ia arus ringan i je seh Imam si Mbelin si jadi imam asum e mate. Tapi adi kalak si ersalah munuh ndai nadingken kota ingan erlindung inganna lompat e, jenari adi kade-kade kalak si mate ndai jumpa ras ia jenari ibunuhna ia, perbahanen perbalasen enda labo sada pembunuhen si salah. Kalak si enggo ersalah munuh arus ringan i bas kota ingan erlindung e seh Imam si Mbelin mate, tapi kenca si e banci ia mulihken ku rumahna. Peraturen enda arus iikutkenndu ras kesusurenndu ntah i ja gia kam ringan. Kalak si ituduh munuh banci ikataken ersalah jenari ibunuh adi lit dua kalak ntah lebih saksi. Bukti i bas sekalak saksi nari la cukup jadi sokongen man sada tuduhen pembunuhen. Sekalak pemunuh la banci la ibunuh, la banci ia pulah i bas ukumen enda nari alu nggalar duit tebusen. Adi sekalak jelma enggo kiam ku bas sada kota ingan erlindung, ula pelepas ia nggalar duit tebusen gelah mulih ku rumah, ope denga Imam si Mbelin mate. Adi bage ibahanndu, taneh inganndu ringan e enggo jadi keliamen ibahanndu. Taneh e jadi keliamen erkite-kiteken pembunuhen, janah seakaten arah kematen kalak si munuh e. La lit dalan ngelakoken acara pembersihen guna taneh i ja sekalak jelma enggo ibunuh. Ula ibahanndu keliamen taneh inganndu tading, sabap Aku kap Tuhan, janah Aku ringan i tengah-tengah bangsa Israel. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.